twabakira umuprogramu eje Sisiimuka cy'urugendo misho kuko twagambire ndi Vincent Mujurizi kandi mu studio Twine Asaasira Isaac ugu no kugombye sente kare and ngo tuzabana tureba aho kwate no kuza kurya rone ushemeye kubura harurengo chini imbera cyeje kujuza aho tkanze kurya rone abo kwatkwena ngo cyo turikirabe cyone ni ndiarone urikirabe cyone ndiyaro boshemeye kujo treat me acquire this rone hashimwe kwawo then noha ogwe urukorfayinga kutunga rone ejo reka tubanze tweyanjura ukace sebo ramusi abo tureba tubone kumara twizere cyo. Okay. Abo barebwa TV West nasima Ruhanga abo garuko umwanya ogu mukaburiju izina na Isaac Asaasira kandi ninyijando kuba advice umubye sente n'umubye entazi kare nuko biri bityo aza ntwenda ganira cintecho tuteje amatubantu amatuna misho byona bibiri tugeze kuganira kureba iwo kuturanonda sente konka zitakumara nicejo cishemeye kuretera waje tateki naza kukirira ronde abo kuba ubunanga nyitira kabaga Isaac nabone ndiya ronde kutarimbaga noreba aro bintu ebishe kwabiriye bibiriki byo tateze sente kanzi humbanka kozo cice ngwaza kwiye miliyoni za bitanu noza kuzitama amagoba no mwako bane myaka ebiri kongashi nicicebe kuretera wazo muri yebyo nuburi kimwe ninga katugari cyaho naho program ni Sisiimuka twagaruka abo kwakahumuro kitwakara kaci nabo cyo umukuru Isaac ayitwaga ugero mukahumuro twantwenda kureba who should borrow money, what should prompt one kujotati muri yebyo nareka nzo wananka ningo mbanke etinyiguze hati tutakagire hari nanyenda kubanza kushobora bareba TV West ibanje cyo rukumanyisa rero tubone kudiginga deep ono hashemeriire kutwara ibanja nyoni indirebera umutu sides ibanja byo kubanza umugood side kimanyisa no kureta nyencha kare yanje nkagitekera izuba hati for example abana yamba humurka mbeshat kune nyenda kushora umwana umukwakana kunkana nabo kumurkera izuba nkimanyisa nyino kugenda nkeguze sente minhwayira umwana ugwanje kabangukura nkabona uko nabo murkiso umwana hatone good side no kureta nyencha kare yawo kagitekera izuba which is okay. Nyenda gure kibanja ungatinga rundi nesenzeze kibanja basa kurya roni ingibanja gure kibanja ngumenyisha shora mpora mpora hataho ne good side on a bad side ibanja nkimanyisa okuryotaka nabira mishu nkimanyisa kandi ati wawe nabisangwa ati wabisiga ati kamwe example haro umuntu kuba agire ebicuri bye ncara kurabe ebenseze ebicuri nababwire ebicuri bye hati embere mugumera hata yeto ebicuri ningabe mwana bayeto mbitumbwe aja tatu noreba no mumpe mese ndatoriya nategwa kubarata yimubari uvumane akushare beyi agure bitumwe konga iwiza yo mwana gurubano gwera olyabo tine rusakuza kushorome umwana mu kiti cyawe so eine two sides nkimanyisa on a good side no leta nyencha kare yawe kiteka rizoba on a bad side no kuryotaka nabira mishu so hatwo kweza kucenge byo omanya ndubwire cyo bwose bire kugiri ati wenchana ngamba two sides ibanja ndizo mbekanka bishatu niryize cyo kubanza kongerero yinako gita rwasa kwija umuntu abayine business rumwongere ngabayine assets rumwongera assets ndabasa kwija kureka nkokori ryije mbwene rukumente yiningo gumu status ejo rukore cyo rukwenda rende cyakashatu ndabasa kwija rize gukora subtraction kuyihaho nakabeka by the way ibanja ryenda ntinduka orukoko telecom business yawe for example ngo ugite urutandika kurya rirya business rigiheza rirya byose ingere biheza rirya n'obusinjo muka
nangwa muheru ndya n'amagaraga waba kugira stress nibakura ngo wasanga mu ntebe wabyama karara so eyo ni libanja bwene nibwire cyo bwoshimiye kurya roni ninga kurya ibanja icyo kubanza cyabyona nyenda kugamba hari emfumu negera you cannot test the depth of the sea with both feet tokamanya oburingwa bw'enyanja orukozesa amaguru abiri probability ne yaguma nora probability nakwereza kugira ngo nerwasa kurugama ebintu bishatu so tobasa kwata amaguru abiri ukajya tukantestinga enyanja turebe neyingana cyo buringwa mbese ko shangera ningwa kimanyisa no gwerayo kimwe so nani ibanja naryo nukwerera naryo n'enyanja nibasa kubera so obwire ninga conditions zazaretera wari ibanja nzetagwa munonga kugira ngo uzumanye iwe nko muribi wa TV West arebuzo bice byose mire kwebuzo bwiro bwinjo takariri ibanja otakishara bwire mbwe narebuzo byose mire kubanza kwebuza otakariri umubuze bimwe nchendo banzo yebuze nshemire kurya ibanja Already know what share the wall of Jutka. Arata kuchebuza. Ato noreba inobwo kuburinka unkasumiye okarahiza message. Yitwe tugabe sente tugabe aboko amabanja bakikizana ngwezo utazebuza uziyeyo. Yonoborinkaho orabareta ka message Mujurizi no korfayinga funi ibanja yemutwaro 50. Atogwe na araka kuziye cyumanyisa tiyagerata tiyayebuza. So abinja iba kurangi ibanje nico kurebera financial institutions zimwe zize zurundana abantu ba group nkoko mbyaro ngatantu akatanda kubyega bamwe zibatebeza ebirungi byo kurya roni byo tuzwa gambe ebi byazo hato umuntu agera to hata nanye narya namanye nchaka rushanga mutujiro so abinji takuyebuza atakafunira ibanje inabafunira ibanje atakafunira budget yo kuruteka nabanza rufuna hategera ati mbwenu kambone kumanya ina geranta ayina arteka so nchinchu manyisa tuwayebuza wako kandi no shango ine budget ne tangi ibanja kujya kurije ruzo budget yo jirota eyo planning hati ngokuna nakugambire arosa circumstances zishatu ninga arembera ishatu ezo kuretera watu wali ibanja nicyo kubanza arobo kurutwara umumbera nundi nyine business yanje nyine bintu byanje nibya let's say ankaheru yihanga rwembe tawo mu Uganda kandi ndani za kore senti hateyo no condition ejo nayo no rutwara kugira ngwenu embera n'umunji niza kongera kimwe kubantu kimanyisa kuna ntwire ni information injuru 10 pade mbaye ni ndan kuna ruteke mwiza kufuna 12 yeder kwisha then hariho bwo kurutwara ahabwe bizu for example Mujurizi zategesha abakugira ngo mukango umuyaga bwija gwatwara enju yona amabati kandi uyine sente gesha so kimanyisa ngo basafutwara ibanja ubanzo gariza bako ikicoro abantu bino kubyama abana bino kubyama ngo shatoza kugirota kandi kushaka enju ntibasafuta tware more than a day so jirota kamfu ni ibanja imagentere ndatereze then embere akashatu nare mwakubika aricho kweta first saving ucyana munonga bakoze umushara orinka Dr. Ndiraho ba Dr. Ndiraho ngo ntucyakubere n'urwo rumi ndiraho akarukwija kona ninka geranta ninka kandi abonshino mbaza mukamweta Dr. we yabe yakayabi na ya qualify injiri kugira ngo we econe cyo ahubwo muntu yaza kuba Dr. Nchwensa arenze kugwe myaka nkesha to and above twari kujya ba PhD so atwire nafuna nari so ato muntu akiremwa kugira ngo yenugwaye ayesevinge ajya twunga kunkuri yibanja arika forcing yo saving so ndicho kushangira umuntu ari yibanja agura nkoko maybe inkita kakatujere hata cergayo atezia yanarira ahubwo nziza zine ushanga boninga bumushara kuri ntari yo kodi baguma mbazire na ushanga hine cyari zarata ecyayine so ezo nembera ishate zindi kureba ezo kuretera umuntu yaryibanje
konka warning yo kubanza negire ya most man people before you continue warning nho turatandikire abantu b'ingino bagira ngo you financial no beta batabiki maboko analyst imo barukugisa byesente abakugukiremo abakubikoramo you don't seem to vary today you are so much obsessed mwine teka ya nyenchakare ngomba kanyamo kumeno ngambira nyenchakare geta you ignore the needs of the day or in the name of tomorrow. So you are so mean ati warning ina bayiza kwa bayiza woniye actually no muntu yabareba you people kwegesa byesente taro chango cyo kubegomba hati numba muri mini muryaho situjya no kuba mini hati amenyiza kugambira agiki iwa muntu atakamanyire mwena atakabasize kumanaging mbera yeri izoba mwere kumanye cyo wasibira ninge cyo warara toshemeye kurya ibanza ryanchakaye hati for example tokwamanyiro cyo rarare hati bahura ngo no ryibanja ryo kora nke kibara cy'emyaka 5 mishwe ngatokamanyire mbere rizokwera gereta okwera hati ni kugambira ngo eje mtu noja kujuguza etakarengere na so ibanja araba kurira long term na short term hati nkamuzurizi no shanga for example katuje mu narugomuka ntakamanyira bane kibasibira oshanga mbaye ni ndonda roni yejo mtayina gambira emyaka 5 mishu hati ryibanja niritekwa kwanga ejo niyo shobe yukubanza itukucira gukora ngwene wanogamo nguturumini konka ninjira ngo ibanja no wakwenda kuriya banzomanye echorum wotakamane jingire mbera ya butosha to kurya ibanja rya nyenchakare ntumanyisa no ngiri ibanze rya butosha so butosha kintu kumanyisa neki ibanja ato mu Uganda bayiza mpereza kuchireba umuntu ayine sento munshaho akabagira ngo mbikize mama tagura bya mukinjo omuntu ayine sente za butosha ebya mukinjo nabugana na proti nungi emotoka nungi ezebe yincha baremwe nzizo ruha so it's good to have cash nchichana ni manyisa so ibanji warkweta agererya yoti necho kuri hati bano creating echo kujya nafuna ntakashi burizo yino mushija munywani wanje kamutwarisho akamubuza ntonokora umushara gwazinga yanje atani nkore mutwara na 5 twaza dividing ebero 20 tumutwara umwe chweka kandi orangu n'umuntu w'amani we narangu n'ekintu cy'amani we namutwara twaza kuri mu tax park hari abantu b'ibigare mbabine watermelon mbasharashara bajiguza 10 aza mbajigoro munonga ukito tuzugura 10 aka watermelon ito tukuzugura bwire bwingi n'ujya mu rotamanyere ebumbere kibyo umuntu n'ukyo shange kungata abantu bazitema 10 so namyantereka twemera twemera 30 minutes umnywani wanje so twemera 30 minutes umushaka guzo bunti 17 mu 30 minutes twamazero twajya ngo hatese tugumwe nakashanju twumve cyo watermelon teka kujya ngacugura nke 15 kora kuri amusiri so njumanyisa kaya gobere nkagumwe ne 12 hati mugera ati abantu nubaga yabo nkabine kashi yaho naho chukura na atwara umwana umwishomereye yota kubasa so omumbera zato gwe na ryaroni akakujya konka yo burizani mangwe chebiri ombe no burungi ninzu basa hato kuza kumweringaniza yo aze nona tugaya no jota nyobunzwire tayi yanje nzwe ungawe no ye comparing no uri muntu abo kwa ine emerumere mukashi ya burizo hato gwe yana ryibanja kajya konke chebiri kankore forced saving akunchukora nchirya mbwen kandi installment yemitwaro nkaga hato kuza kumweje mukaje nyowe nanyeza kuza yemitwaro nkaga so hariho conditions zitushimiye consideringa wawagambona warning warning inani impa warning utaribanza byo kureba ncyakari utakabatse kumanaging mbera yirizo niyejo warning yamani yejo shobe yitkoza ro kusinga yo etutwire omuntu no mushango ryo mu investment byo kuryo ryo no byaremiti hati toyine plan yo kumanyoti oko kwezi nimbasa kwezi konkyo no plan ingere myaka 5 atejo no warning imbi munonga waje kuchukora ibanja erieryo so nyenangu
twansutambura rero turebe ni bwire ki obunshemerire kurya eibanja hariho obwire oburungi n'obwire obi obunambe ninkushoborera bwenyine so obwire oburungi nindeeba season hati for example okwikumi nebereka eri season n'okukubanza abantu bakakora sente omu business good hatabo abariri eibanja hari omunywani wanje akana akora omu butare azo butare nabo bwine seasons mbwenu yari eibanja ry'omwaka nanye kandi muha amagezi kamugenda twaki tori eibanja naje akangambira ngo kwikumi nebiri n'okukubanza nibakore sente kasitoli ry'emyezi ebiri kanshifura okugina atatumara nyeshemeye kuba nyine eibanja so yarirya kukosa mwezi gwokubanza abiri nagashashurage hatagande mbera nzizitariki hato already eibanja ndihindura erya nekyakigizire kita nekyakiro so omushaho by the way na covid kuyizire akagaruka mu cyaro timuherera kunga kakira kungambira tunge cyuwangambire n'amazima tibanza rikagumandike byanje omubwire obunagwenta kuryetaga so obwire ushirwa n'ubara n'obureba Okay, nijano chireba abantu mwe essentials nungi we need it nko kwalivurura ebine bintu bikuru muno we all need these lectures akwanda basa kongeraho kwachurura ndabasa kukumeraho hori yes na buryo tugiye bari ruhanga uko atitirire ngando basa no kwihona kabekaho entano so nawe ri akora kurutunga first warutungira ki watungariha kandi bwire ki nawe nabwire ki kwana bwo uza kuzo wakafuna ushanje nezara n'amagwanda gazara na nyinazo nezara ejejo nibageta man multiple compounding you know kwa kubara compounding interest so biryaho konga nzere tumanye wogo kwendi banja nuwashemeye kubaryoha ubu korvise hati omuntu arukorvainga kufunera eibanja nyenda bashoborera iki ira abantu bakaba bagera mwofuna eibanja neritandika business nerigikora aze kiriya eritandikira okofuna eibanja ogumana oshashura amagoba gonka oreta like after 12 months konka ati financial institution zona zikahinduramu noshashura onyinazo n'amagoba so nchumanyisa kofu emitwari 10 katuje ngo wafuna eibanja ry'emitwari 10 mezi 10 noza futeka mukatuje amagoba nkaga 5%. Mitwari 5% y'amagoba ezo nishiringi 5 so nchimanyisa nokwate mitwari 10 zigabira mezi 10 tuzaba umutwaro ugita y'amagoba ga 5 nchimanyisa buri kwezi ndugumwe na 5 hati abantu bamwe bine enkora yabo bo bategatiye nimba safutandi sibanja ndihe as it is wrong echo takugira muneki banka yakwe mitwari 10 after 1 month noza garzo yogumwe nchimanyisa asigaremo mitwaro mwenda another kandi ushike amagoba gagiza 5 another month yasigarayo 8 ati nchimanyisa ngo iribanza turkwasa kwetandikira business so nyana bashoborere kibanza by the kurukora business ibanga ndashashurwa capital yiwo yinenkai mu business then after the payment rero na kwegitara capital kanchi garuchim kuko banyine capital abakatimba yini ndeba ratio ya capital na nachi mwene waza kuryibanja opume capital yawe kuna nanyine capital yemitwari 10 omuduka yes oyiromera cause tinjeme kuryibanja rengire mitwari 10 kandi abwe nimba nakora sacho rurego mwene capital sheme kuchiribanja ruwaje yes hato bwe nuco cyo kurebera ekintu aho gatanye igananye na begesi ibanja turi kuyija kugera on business ze nyinje za direct ngunduza kushanga uri kufuna 10 nofune 12 ibanja lyaza koraje ndashanga uri kufuna 10 ofuna 12 ofuna 10 hati yondo gumanda kurartyo so kimanyisa kundu kuryibanja ndiza kushashurwa sente zashangwamu kureza kushashura nibo burye gita capital kaba capital niche cyo kumanyisa iwe kora reba ibanja ryakira i capital yerum niko kwa kushangenda yasinge mukona mani kuko nacho bashomisa ryo ndiza kwehindukana ndashanga meze zashangamo mane rezirya nerirya duka yone hwaho hato tanda byo tatu nkoreke ujuke kuri na nota kushashuraje hato banke futwara nko mukoti
mumukotu mbaguma mbongere se ata muheru rishanga rukakushanga maybe wabire landlord omutawu numu ine choyine rikirya otyo hwira so kiri kureterana rwamu kimaiso kakwata capital yasinga shazu witoku nawo wateko minzani y'abantu bingi arecho kwita debt to equity ratio ezanje neza abandi nsteka minzani abinji noza kushangeza abandi zagizire musti hate zanje zirya higura kimanyisa bazingira amayi hati waho kamkumbaza no manyibanja ibyo rukari kora abo ine cyo kwita utategereza ngo banke cikwitere mwamba basa kwicerezanga no family yo kora ashange wateka arangwa abajungu bacakosa network bamba barugiga bwo muntu network mbakwatezeye biyeza abandi itombe tawe byitu ebyentasya harimo assets harimo liabilities hati ko kwata assets zawe yo liabilities muhasigara equity wakwatezawe ukiyeza abandi zasigara nizo zawe zo shemeye kugirota kurya azwitoka bingi wakwata ezaho kiyeza abandi okashanga noguma nobanzu okashanga no wakweguze byawe byona tocho basa kufacilitating eribanje hato tandike guza byawe bucerikare ndaza kucendera ahabo kuba buzubato butuyine ibanje cya kabiri yambaye za kucigandara conditions zimwe z'wana ugamba ibanje turukushashugwa ibanje in fact yo ndiyengere buzu but sometimes we borrow to pay back debts kanta nagambara mano gumano ozena but it is a matter of time but you see you are buying time chok fat no ofencha kai kana hati nchakara wo kuza kufata of kubi hati yo no yingi nakakoryo hati ninyiranza wa Mujurizi ngayibanje nibagira muri nyankore nibagira ngo chokufa ohemuka kongate kandi chokufa hati no ofencha kai kandi nyobona nabire ntyo I am buying time cyo jangu ngabo yafira umwaka gwa wiri kubibirabireje ati yo no ragi nakakoryo kamwe narutandika rukomerera tumandi waza manyambagera bible yo nangwa negera owabariri baza owamuguza abayo muko wamuguza ati yo ndufutana karti matoka bindi pene ati manya ejesha no wakoferirwe nyoko banka retse rukubanja neize kujya ngusore kusasa bwawo ferirwe nyoko manya wati unkecheza mpazo yishuke installment ya ne yaryari so nje bayisa tokwetegeka ndijo kumanya so mukushanga muri tokwetegeka hataka ko ryo kwano cyo kufata no bufanje kare yo ndukushango ryoti ndugumana kwatenjere bati ndirga uri point manya rukunyweza atkurukunyweza ine point erukusyo kashanga na waguze byawe to cyubasa kusevinge bya ebingene kintu hato ichiruza oje tubabariye bo kunkoma bankomi kandi atakwiciriza kwemuka araba kubira ibinyo jya muco kufohemuka araba kujya muco kwemuka ufa atogwe nakwato mu guhagwe abamwagerata ayinyweza so mweni TV western shokora negere mukari ke kuretere enshome sankeji ojikwate bucirkari mweni wana nakurya ibanje omukasheshaka erya business ngero natandikiro no burya kweri school fees no burya kweri yaki iwe ringuruza aho ri yikwenda kuyentase kwera business urebe capital korasha ngo ine mu capital ya miliyoni 1 kike kirunjo tari sente zirenge mitwaro 9 wano ndakuba mu moving aki cyabire waso tarenga ari miliyoni 1 abo kokorere yarenga ezabandi zatsingeza abamani nuzura kuburukuko urukoko nurwiza kurya ibyo yine konga korere wagendera abo habuzobo bwirizoba ukarenga 10% yazo then cyakayona ningamba kugira ngo ota testing senyaza n'amagura afana Twine rake rukushana naco nyenda tushikirize twena Twine mu gishero nyuma bye center mu gishero ngo there is rack konkaraka ndicana nimanyiza mtucheta risk assessment no assessing risk ninja assessing anje kuna ntakariya garoni mwenu tujeneka matembezo no anche cyo kurebenzo hamba zombeka zina matembezo mwenu mbanze ndiyeho ndebe ryakora rutakurra koreje nana ntandikiye mtwari 10 nzarya 2 nzarya 3 nzaryana abo no banta bakoze amabanja bakagomoka konke kora rero no testing senyaje amagura 2 okahura bambeje saro no katani cyari miliyoni 8 ngo gukora baguruka serpandi iyo nkwe rukwanura iyo to kwetaga bwire bwingi
nerukanura murundo gumwe mbere hati nchimanyisaki iwatakari agibanja ninga na yegeza kwega kuza ko sibanja trying araki yawe kora arye mutwari kumo karaztakora again try mutwari kumo again kora zitakora umenye ngo kandi raki ejo yabayo ibanja rjirota rike nubwo koreka ki kajya kawe kandi gora kore mutwari kumo kararya koraje zari 15 ndi wono testing sameze magurabi ozarya 3 ozarya 5 noyija kumuvingaje ati ibanja bambaga gambo kubi n'ujo timye ryanje yina ryagize reta aryankere school fees loan hato nobwire bwa school fees hati erye cyo kubasa tikirajuro ngo tuzo mu competition Mujurizi umwana we yamutwara ntari hato no shanga n'uri onalingamba kufuna ejejeje watermelon akagitema atema izo bakakore mutware 5 hati nyowe kugira ngo ninkora TV West umwana wanje naramwine ntari mwanyinte ndakuzantara boko kumushani ncera ndi smart yebo kwantu bantwenda kwingana tuyo hati ore nagandro mutware 5 pade we nabarangwe sente za ntari katuyo ninka miliyoni imwe mbaye nimpe example hatu najate mbero 20 ogumwana nza kwa namushashuru yagize rata yahereza iyo namba kwa miliyoni imwe oshikejo no shangero gross haroza peyi aroki uyo mutwaro shanga kandi nawe tokarire tokanyuye tojoti nimfa n'umuntu so kufa n'umuntu ibori wowe no gamba ine cash for restaurant gamba so school fees loan reba kuza kwihentasi nabeshengereza utareba hari kuza ureba kuza kwihentasi kora reba kuza kwihentasi ushobora umwana inkaye nanyenda kutwara inkaye shomero bakweta kongentasi yazanje ninda zagumirwa mwende kan kutware B at least chibe chitirene cha kabira school fees loan otakiza kuriya school fees loan ninchigarukamo erkurenzya etamu ninga semester ahabwa kuba etamu ya kabira neza futandika bachiru kubanja kandi ke futandika bachiru kubanja hata obuzuntu hayi kwija kwa bwatandikira so period a school fees loan mugirebemo nge school fees loan eyo kumara mezana ninga mukaga kugira ngo etamu yanehwa rone beneho nani yogara yo fune zine zufune ningash nani uja nkande kenjera ina saving ata ubuzuntu hayiburi kwa kweze tamba cyuruku mbanja hata nateyo kuzo mbanke ndijo ahiyo rone ya next time hata unzumanzu mufunza umwana wakwiye naheza no takugira takweza ninjama ntuma numureba ebe bintu n'ibintu bikuru no syo bwiro juta ntubimanya ninga tibisya ndabihurireho konka there are things that we should rehearse daily haro ibintu byoshemeye kuba no yimanyiza burizo cyabase kukategateka kugira ngo cyikuyamba utabikora ahubwo rero nwa waje hatanageshangamo ebe kurataho nibiye kandi we need these loans by the way. Every day is a common saying, what in Eibanja no for you more. Abukuba noreba to be realistic nkabanda okutura mu Uganda. The country itself is highly indebted. Government in Eibanja ina mabanja. Abukana yaza kwebara eringo guwanu ugamba kushanga inokwa tatachine hukwi. Hati we are the product of our system. Hatu wanu habura abantu kubatajya rono nawo abana babo basitami. In fact na habura abantu batajya rono. Haza Eibanja ryo rukureba no maranga katugo mutwe. Mujurizi by the way on in real sense bajya mu tugo toka kukozise na kota yagwe. Hatu gwe nukora kurigire bitegwa bibyagira guta. Hato umuntu ino mushaka na tusisiya tugira ngo nayimuka shamwenda. Haza no mugiga atandika kubaza ngo 11 nariyo munteze so abamwe cyo bakurira rone bakaprogressinga ko kubonye Eibanja togujejera nkatagizirata katarigine so umutwe gwawe okora kwagwe ni need eyagereta eyabo so okuri Eibanja tujya mu twajya mu kibi nyina tucengeke erya cyo kubasa kora cyo kubasa na chacha kusinjira man omutwa ko kwangutekwa kwangukora ngutekwa kwangukora so abamwe nebene hansinga kugireta kukora
koko n'umango yinibanja ry'abandi wowe uri kwimuka shahemwe no yimuka 12 kandi cya kabiri niki kinani ingamba tino ko rkwija kugera mu economy ya today mwoza kusavinga no isya millions nka 50 easily araba kuchukua unga easily ogure ni ogere njugero yombeke kureka arakwija kuryibanja akateka akazu akajya twunge sente zanjye kambe neza nakosa kugiranta kushashura. That is the good side of it all. Niki kinani manyise ibanja ryoshemeye kurya konka n'ubwire ki hati TV West nje cyare ibanja shemeye kurya ubwirobo ware botine any other alternative ube n'ububwari ya so nabwecho waba noza kuguza kitwareka kikuru reba ndiyaro boshemeye kuza kuronde senda uko kimayengo ya sente waziye kokani ko garre kandi zima magoba mwene utakayimanyiza ujoto buri kimwe kirabeho nyoningo kunare message nzirye basha abantu bingi bakazireba simwe nyuma waho inyuma ho kandi nabari nabona binazinosha bakazita tuzo mu cyiro cyuko bana abantu bingi ko kuza kugiro tutkangutera akasenda tubore kiraho takataho koze ekizere message waziro yabagambira buri umwe yatamukodi yayo so nkebyo tuyino mu studio omwami Asaasira Isaac turiyo ntwendera actually twahendera gira akagambo kubasigira abantu batureba abikwate na topic yitu. Okay. Ngenda kugira akagambo ko nabasigira no kugera tureke kwe comparinga nabandi omugisha gwogu tugwe mugisha gwanje no bakwibanja mu mwaka akaba miliyoni imwe nyona na Mujurizi akatwa miliyoni imwe twaza ko to after 12 months twija tuyine kintu cyo kushana. So iwe yemanye ko omuntu omanye cyo urukwenda ogere ekintu cye kintu kubasa kongota kakora kusinga Mujurizi koreko kore kusinga ye yesterday. Okay, that is a positive competition kwaya haya naje kujutana ngana chikoze nanye kangizo njani basa ngabya bibuja ngo okore kumuyihaho ninga ujango urebe cyo wamukira omugarinyi wese kwiza kwegesa abanyarwanda bakureba TV West abantu bingi ni mwahi muroko yona bari kutomu nkora katwe tugarukiraho twakira ubutumwa tugumize muri abisisi.